Langhin along ex BLT Welfare Society atum pen keduk kelak arat aphan choi kar-om keron. Langhin along ex BLT Welfare Society atum patirpi ponsi keduk kelak heme jangre tekok tiki atum aphan choi kar-om keron pon. Lason thakthaksi Karbi Anglong ex BLT Welfare Society a President Santanu Basumatary, Secretary Rajeswar Basumatary atum kaningje pon ke Karbi Anglong along keduk kelak atum dopik, lasi komatne ke choi chenamdun thekthe atum dopik. Lasi Langhin constituency keparlo anke ex BLT Welfare Society pen keduk kelak heme jangre atum aphan choi kar-om ron pachetang ponji pusi ex BLT Secretary Santanu Basumatary ahin pen pachini pon. News Desk Report, TK News, Karbi Anglong. যাচিলোঁ। আজিৰ এই আমি পবিত্ৰ ৰাতিপুৱাত আমি x BLT welfare society হৈ পেলাই, দুখীয়া শ্ৰেণী ক'বলৈ অলপ অসুবিধা লাগে। যিহেতু এই ঠেলাৱালা, হাজিৰা কৰা আৰু হোটেলত কাঁহী বাতি ধুবলৈ ৰাতিপুৱাতে আহে, তেখেতসকলক আমি দেখি আছোঁ, চাই আছোঁ, অলপ অসুবিধা লাগে। তেখেতসকলে তাৰমানে দিনটো হাজিৰা কৰি পেলাই যিটো এসাঁজ ভাতৰ কাৰণে তেখেতসকলে সংগ্ৰাম কৰিবলগীয়া হয়, কাপোৰৰতো বাদে। সেইকাৰণে আমি আমাৰ x BLT welfare ছ'চাইটিৰ পৰা অলপমান কাপোৰ এটা দি পেলাই হ'লেও ঠাণ্ডাৰ পৰা পৰিত্ৰাণ দিয়াব পাৰোঁ নেকি, এই চেষ্টাত আমি তেখেতসকলক আজি আমি এটা এটা গৰম কাপোৰ বিলাইছোঁ। আমি আগলৈও বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীক দিব পাৰোঁ নেকি, এই চেষ্টা আমাৰ থাকিব। আমি মাত্ৰ এই অঞ্চলতে সীমাবদ্ধ নাথাকিম, আমি বেলেগতো যিমান আমি আয় কৰি বা কিবা এটা পাম, আমাৰ চেষ্টাৰ ফলত আমি যি ইনকাম, এইটো আমি 10% হ'লেও অংশত থৈ পেলাই আমি বিলাব চেষ্টা কৰিম। এইটো আমি আমাৰ meeting, general meeting আমি এইটো পাছ কৰি লৈছোঁ। এইটো আমি বিভিন্ন সময়তো আগন্তুক দিনতো আমি এইটো কৰি পেলাই যাবলৈ আমি চেষ্টা কৰিম। লগতে এইটো কাপোৰ কানি নহয়, আমি কম্বলো যাতে যাৰ ল'ৰা ছোৱালী নাই আৰু গিৰিয়েক মৰিছে, বহুত অসুবিধা ঠাণ্ডাত, তেখেতসকলক এটা এটা কম্বল দিব পাৰোঁ নেকি, গাঁৱে গাঁৱে ক'ৰবাত ক'ৰবাত গৈ পেলাই আমি এইটো চেষ্টা কৰিম। Pini niphai 14 arni Deithor Forest IB along KSA Bokajan Regional Committee along chunbang lapen penang an Branch President Secretary atum pen pherangke amei kephapon. Alamthe ke kedamtang arni KSA Bokajan Regional Committee along President Sir Larsing Ingti pen KSA tiripi ameiphu aphan KSA bidisar atum pen KSA aron atang pen kangsaipon ameiphu aphan arpu pen kepasun along KSA Bokajan Regional Committee pen chedondunlo pu alamthe pen press meet kephapon mate Larsing Ingti kepangdakpon alam ke angkur kave alamthe. Nelitum KSA Bokajan Regional Committee neli chunbang pen ta thang kachingvai ave. Lake amethang jongjong pensi kepangdak alamthe pusi KSA Bokajan Regional Committee along chunbang lapen penang an branch atum pen pini pherangke amei kephapon. Labangso pherangke amei kephapon along kaningjepon ke KSA Bokajan Regional Committee ke non amat ke President Secretary aphan anchot lang. CEC pen approval ke lasi nelitum banghini ta labangso pasun nangji nangne alam ke kachingvai ta ave. Lasi lake ahok kali lapen lake angkung kave alam pusi ningjepon. Daihuri pen Amos Ingti, TK News, Karbi Anglong. Forest IB along pherangke bitung aphan nangchang. nangkok me lalo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong Bokajan Regional Committee along patumi News 7 pu a-news along KSA Bokajan Regional Committee along amaiphu pu ingsap Larsing Ingti alangli press meet kipi do, halaso aputhaksi nelitum kamanghudun kedokok ajoksi pini kadokave Bokajan Regional Committee angkang branch, sub branch atum kamanghu lason dokoklo, laso aputhaksi nelitum pini press meet mate lamklar chepaklang nangkokpo, branch atum manghu prong ajoksi. Lalo pini nelitum lamklar kipi ke lalo, kipi kangtung abangke part tumi News 7 North East pu a-news along nelitum Karbi Lo Charli Asong Bokajan Regional Committee along amaiphu Sir Larsing Ingti press meet along kaningje, KSA Bokajan Regional Committee pen ke Central Committee along amaiphu Sir Thangsing Timung aphan kapasunji along alangli chedondunlo, itum Bokajan Regional Committee ke lapen inut banghini atum pen chekroisi, chingvaisi chedondunlo pusi alangli chepaklang. Laso apot nelitum kamanghu dokoklo, labangso neli abangke KSA Bokajan Regional Committee along a-General Secretary lo, neli sitame confusion dokoklo je nelitum KSA Bokajan Regional Committee pen pini arni an sitame Central Committee along lason a-problem kedo amuk laphan lason halaso nelitum thang kachingvai alam ave, ma chingvai ta chingvai avelang. Chingvai means itum 13 arni sitame nelitum KSA Bokajan Regional Committee keklem kedamji hala activities lahei aputhaksi nelitum kachingvai pado sitame song aphan kaheno dakji lason a-resolution kadokave kirip ave lapen chekroi sar pen alangli lason ke kapangdak kali pusi neli KSA Bokajan Regional Committee Secretary hoi pen media hoi pen pachini ingtunglo mate kadokave KSA Bokajan Regional Committee angkang branch, sub branch do-an atum sitame la pachini ingtunglo. Athe nelitum KSA Bokajan Regional Committee along pini arni an sitame kadokave full fledged kalilang. Itum Bokajan Regional Committee along abangke Central pen abangke only President lapen neli Secretary aphan cholang approval kedo abangke. Kadokave atum aphan abangke. So neli abangke KSA Bokajan Regional Committee along a-General Secretary lo, neli sitame confusion dokoklo je nelitum KSA Bokajan Regional Committee pen pini arni an sitame Central Committee along lason a-problem kedo amuk laphan lason halaso nelitum thang kachingvai alam ave, ma chingvai ta chingvai avelang. Chingvai means itum 13 arni sitame nelitum KSA Bokajan Regional Committee keklem kedamji hala activities lahei aputhaksi nelitum kachingvai pado sitame song aphan kaheno dakji lason a-resolution kadokave kirip ave lapen chekroi sar pen alangli lason ke kapangdak kali pusi neli KSA Bokajan Regional Committee Secretary hoi pen media hoi pen pachini ingtunglo mate kadokave KSA Bokajan Regional Committee angkang branch, sub branch do-an atum sitame la pachini ingtunglo. Athe nelitum KSA Bokajan Regional Committee along pini arni an sitame kadokave full fledged kalilang. Itum Bokajan Regional Committee along abangke Central pen abangke only President lapen neli Secretary aphan cholang approval kedo abangke. Kadokave atum aphan abangke approve prepinlang. Lasi alangli abangke Bokajan Regional Committee pen abangke amuk Thangsing Timung sir aphan kapasunji along chedondun pu alanglitum chekroilo pu abangke labang ahok kali. Lasi kadokave KSA Bokajan Regional Committee angkang a-branch along President, Secretary kadokave atum aphan sitame kamanghudunde aphan choningri-iklo. Lapen kaprek kaprek atum sitame nelitum KSA Inglongpho atum aphan aro aro nangkethakdunji, halahei hui abangke anuttin sitame nangklemdunde detji aphansi neli choningri ingtung. Lapen kevangjilang arni damtanglo damtang kevangjilang pen ke ilitum asong Karbi ahamphang asong along aro aro kedo abang chelangnopik. Laso apotsi kevangjilang arni sitame anut kaprek kaprek abangphu atum sitame methang Karbi akhei aphan kachesongji, Karbi akhei kesung ahut kachesong pidunji pajoksi labangso KSA sitame klemlo lapen KSA sitame pangtanglo, labangso KSA pangtang pensi Karbi akhei kesung along sitame chesongdun unji pu kemang pensi itum KSA sitame pangtanglo. Laso along jongsi komane abangphu bangphi atum labangso KSA aphan nangkethakdunji aphan nangkamathadun, lason ahok he alam kapangdak pulo tangte labang ilitum sitame kroidun thekthedetji lapen ningduklo, ache ajat alam sitame nelitum chingvai sar pensi klemdam nangji pusi neli President akhei aphan name choningridun ingtung. Lasi ahokpet abangke Bokajan Regional Committee abangke pini arni aphanta madu aphanta approval avelang. Only president lapen neliphan anchot lang. Lapen labangso patumi News 7 along kapangdak abang alam abangke ahok kali, athe nelitum chingvai sar, nelitum president secretary kachingvai pen le labangso alam ke kene kali lapen regional committee angkang atum sitame labang itum KSA nari pangtanglo. Laso along jongsi komane abangphu bangphi atum labangso KSA aphan nangkethakdunji aphan nangkamathadun, lason ahok he alam kapangdak pulo tangte labang nelitum sitame kroidun thekthedetji lapen ningduklo. Aje ajat alam sitame nelitum chingvai sar pensi klemdam nangji pusi neli president akhai aphan name choningridun ingtung. Lasi ahokpet abangke Bokajan Regional Committee abangke pini arni aphanta madu aphanta approval avelang, only president lapen neliphan. So neli abangke KSA Bokajan Regional Committee along general secretary lo, neli sitame confusion dokoklo je nelitum KSA Bokajan Regional Committee pen pini arni an sitame Central Committee along lason a-problem kedo amuk laphan lason halaso nelitum thang kachingvai alam ave, ma chingvai ta chingvai avelang. Chingvai means itum 13 arni sitame nelitum KSA Bokajan Regional Committee keklem kedamji hala activities lahei aputhaksi nelitum kachingvai pado sitame song aphan kaheno dakji lason a-resolution kadokave kerip ave lapen chikroi sar pen alangli lason ke kapangdak kali pusi neli KSA Bokajan Regional Committee secretary hoi pen media hoi pen pachini ingtunglo, mate kadokave KSA Bokajan Regional Committee angkang branch sub branch do-an atum sitame la pachini ingtunglo. Athe nelitum KSA Bokajan Regional Committee along pini arni an sitame kadokave full fledged kalilang. Itum Bokajan Regional Committee along abangke central pen abangke only president lapen neli secretary aphan chot lang approval kedo abangke. Kadokave atum aphan abangke approve prepinlang. Lasi alangli abangke Bokajan Regional Committee pen abangke amuk Thangsing Timung sar aphan kapasunji along chedondun pu alanglitum chekroilo pu abangke labang ahok kali. Lasi kadokave KSA Bokajan Regional Committee angkang a-branch along president secretary kadokave atum aphan sitame kamanghudunde aphan choningri-iklo. Lapen kaprek kaprek atum sitame nelitum KSA Inglongpho atum aphan aro aro nangkethakdunji, halahei hui abangke anuttin sitame nangklemdundedetji aphansi neli choningri ingtung. Lapen kevangjilang arni damtanglo damtang kevangjilang pen ke ilitum asong Karbi ahamphang asong along aro aro kedo abang chelangnopik. Laso apotsi kevangjilang arni sitame anut kaprek kaprek abangphu atum sitame methang Karbi akhei aphan kachesongji, Karbi akhei kesung ahut kachesong pidunji ajoksi labangso KSA sitame klemlo lapen KSA sitame pangtanglo, labangso KSA pangtang pensi Karbi akhei kesung along sitame chesongdun unji pu kemang pensi itum KSA sitame pangtanglo. Laso along jongsi komane abangphu bangphi atum labangso KSA aphan nangkethakdunji aphan nangkamathadun, lason ahok he alam kapangdak pulo tangte labang nelitum sitame kroidun thekthedetji lapen ningduklo. Aje ajat alam sitame nelitum chingvai sar pensi klemdam nangji pusi neli president akhai aphan name choningridun ingtung. Lasi ahokpet abangke Bokajan Regional Committee abangke pini arni aphanta madu aphanta approval avelang, only president lapen neliphan anchot lang. Lapen labangso patumi News 7 along kapangdak abang alam abangke ahok kali, athe nelitum chingvai sar, nelitum president secretary kachingvai pen le labangso alam ke kene kali lapen regional committee angkang atum sitame labang. Bokajan Regional amaiphu sar Larsing Ingti pen ajok Central Executive Committee along amaiphu sar Thangsing Timung aphan arpu pen che-o nangji pu labangso pherangke amei kepha along halabangke lam jongjong pusi nelitum branch atum sitame pu nangkokpo. Athe nelitum Bokajan Regional under kedo a-branch an aphan nelitum labangso Central Executive Committee amaiphu aphan arpu pen su nangji pu kachingvai sar mate nangkethanpon lapuson alam ave. Lasi komantune pen sitame labangso alam aputhak abangke nelitum aphan nangchingvaiponpe. Lasi nelitum branch ahin pen sitame klardak alam nanglitum aphan than pachini lahenlo. Jongsi arpu pen su nangji pulo tangte nelitum Bokajan Regional kedo a-branch kedo-an atum ta labangso alam aputhak abangke chingvai sar mate chinidunpet asonte mesenji ma pusi neli kamathapon. Kardom. Chokpon ta.